Дарбанзаалак асахьаҭыхҩы иибо аасҭа иныруоуп иҭихуа. Баҭал Џьапуа иусумҭақәа ирныԥшуа дазхылҵшьҭроу аԥсуа жәлар рдоуҳатә мчы, ркультура ауп ҳәа азгәарҭон ашәҟәы аӡыргара иаҭаз зегьы. Ашәҟәы автор Елена Лабахәуа илылшеит мҽхакы ҭбаала асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иусумҭақәа ирҿиаратә мҩеи раарԥшра. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа егьырҭ асахьаҭыхҩцәа дызлаҳаиԥшым рацәоуп. Избанзар, иара мҽхакы ҭбаала дазнеиуеит ахырхарҭақәа рызегьы. Аҵара даналгоз, дызлалгаз, зегь раԥхьа игылоу асценографиоуп атеатр иадҳәало. Аха атеатр ус иҟоу хырхарҭоуп, махәҭас иҟоу зегьы аднакылоит иара. Убри аҟынтә акәзар ҟалап абас инарҵауло ахәыцрақәа алагаланы аҿыханҵаҿы, аграфикаҿы, егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы зехьынџьара изааирԥшуа. Асахьаҭыхраҿы аҟазара хкқәа зегьы еизгоуп. Баҭал Џьапуа иусумҭақәа уанрыхәаԥшлак, урҭ зегьы бзианы иубарҭоуп. Асахьаҭыхҩы хыԥхьаӡарала шаҟа ԥиҵаз акәӡам аус злоу. Аусумҭақәа рҵакы еилукаауа аарԥшроуп еиҳагьы ихадоу. Ишдыру еиԥш, уи инапы рылакуп аҿыханҵа, аграфика, адекоративтә ҩычаратә ҟазара. Ара иҟоуп аетнографиа, асценографиа, асилует, аԥсуа цәамаҭәа, аԥсуа бџьар, аԥсуа мифқәа, Нарҭаа репос уҳәа убас иҵегьы. Баҭал Џьапуа зегь реиҳа иџьушьаша иҟазаратә дунеи аарԥшраҿ иалихит амилаҭтә традициатә ҟазара, тема хадас ишьҭихит аԥсуара. Елена Макбеҭ-иԥҳа лышәҟәы еилкааны иҳанаҳәогьы убриоуп, аԥсуа милаҭтә культура ԥхьаҟагара. 1998 шықәса рзыҳәан Аԥсны аиааира 5 шықәса ахыҵит. 10 шықәса ахыҵрантәи аан, 2003 шықәса рзыҳәан, Аԥсны аҳҭнықалақь, ақалақь зегьы еиҳараӡак абри адәы апарад ахьықәсуаз, абри зегьы мҽхакы ҭбаала изырхиаз Баҭал Џьапуа иоуп. Аԥсуаа анышь ақәтәаны Трапезунд ҳәа изышьҭоу ианақәлоз, Баҭым ақалақьуаа шәаны, амшын аҟынтәи, аҟәара аҟынтәи бналаны ашьхарахь ианцоз иҟазҵоз абри Баҭал Рушьни-иԥа Џьапуа иҟаиҵаз аӷба, мамзаргьы иҟаиҵаз анышь, иҵегь инеиҵыхны, хымԥада, иахьа ари иҵихуп. Ашәҟәы иҳаҩсхьоуи иҟалашеи изнагеит 1994 шықәса раахыс 2021-нӡа Баҭал Џьапуа инапы иҵихыз аусумҭақәа. Ҿыгҳарыла 700 даҟьа инареиҳаны иҩуп. Еиқәзыршәаз Елена Макбеҭ-иԥҳа лара лзанааҭ ала даараӡа аҟазара злоу, хәҭа-хәҭала, хырхарҭала еихшаны иҟалҵаз ауаҩы, Баҭал Џьапуа иусумҭақәа иахьыкнаҳау, мамзаргьы иара ианиҩуа изымбацгьы, абра днахәаԥшыр, ауаҩы еилимкаар ауӡом. Ари даараӡа, уажә иара ҳаихцәажәозгьы иҵегь даҽакала иаҳҳәон, иахьа ашәҟәоуп, ашәҟәы еиқәзыршәаз лџьабаа ауп иаҳҳәо, мамзар аҭҵаара, акандидатгьы, адоктортәгьы аусумҭақәа алаухьчартә иҭуҵааша аусумҭақәа имоуп. Рызегьы акәым, абжа мацара иугозаргьы. Баҭал Џьапуа икомпозициақәа ирылхны еиуеиԥшым анапҟазарақәа рҿы ахархәара роухьеит. Аԥсны Амилаҭ Банк иҭнажьуа асимвол ҵакы змоу араӡын монеҭқәа дравторуп. Абри зегьы аарԥшуп Елена Лабахәуа лышәҟәаҿы. Аусумҭа асахьақәа рыла ихарҭәаауп. Иара убасгьы араҟа ибзиаӡаны иаарԥшуп иара иаԥшьгарала еиҿкааз ахыцуаа реилазаара иазку ахҳәааи, иара аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа ихы иархәаны иҟаиҵаз ахыци ахәымпали рҭоурых. Аетнографиа ахырхарҭоума, афольклор оума, нас ари амонетақәа рҭыжьра, абџьар хкқәа рыҟаҵара, иара иџьоушьаша сахьаҭыхҩык, ҿыханҵаҩык, ма сценографк иаҳасаб ала акәӡам Гәлиа ипремиа злаиоуз, абарҭ абџьар хкқәа еиҭашьақәыргыланы, ижәдыруеит, нас, уи агәыԥ иалоу иҵегь аҷкәынцәа ауп, Ҭемур Ӡиӡариа егьи, аха аидеиа зегьы-зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа изтәыз иара иоуп, иара иоуп аԥхьагылара змоу уи аганахьала. Убри аҟынтәи Гәлиа ипремиа ранашьан абарҭ аҷкәынцәа ианаамҭаз. Убригьы даара акраҵанакуеит, избанзар абџьар хкқәа реиҭашьақәыргылара даара амилаҭқәа зегьы рзыҳәан ицәгьоуп. Ашәҟәы иҳаҩсхьоу иҟалашеи аҿы иара убас иуԥылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Леон иорден занашьоу Баҭал Џьапуа иҭиххьаз аибашьра иазку иусумҭақәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Нарина Гәхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.